Tervist, miilitsa polkkolmik, Priit Tupp, Tiigonna Leht, palun. No nii, kus minek? Tardu liinu. Sullis oled lennu või? Sul rettel üle kabariite, sa või sään sa kuurmaga õi liina minna. Seltsimis miilits. Meil tule sovhoosi vaht, selle kraana. Ja direktor Laurits Elmar lubasi minu kraana juhis. Aidne käsk see pikka redeliga harjatuda. Kui Laurits käsk see, siis harjatab. Aitid. Tuon on küll ütte kõrram kate kõrra. Thank you.